Саблығ хакас писатель Митхас Тураның пай тиріг чооғын амды тыңнап аларға чарир. Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң Национальный библиотекада Хакасиядағы чайаачылар туразы андағ кинде чон алнына сығарған. Пабазының чайаачы тоғызын тыңнирға оңдай тапхан аның оолғы Матос Черпаков. Анзы пістің республикадаң тастығ чуртапчатхан хакастарға сӧстерні сағысха кирерге чахсы полызар. Ағаа хоза андағ киндені тоғыс аразында даа истіп одырарға чарир. Пу сағысты чуртасха кирерге полыс пирген Хакас радиозының устағҷызы Светлана Чанкова. Чоох 2019 чылда «Кинде тынызы» радиопроекті хоостыра писательнің 90 чазына чарыдылып пазылған. Мындағ чапсых тоғыс хакас писательнің пай тілін истіп аларға, кӧп наа ниме піліп аларға оңдай пирді. Хаҷан хығырчам даа, уже книгада, книга нимес хығырчам, а фильмні кӧрчеткенде чіли полысхан. Анда уже тайға чазы, анаң хайди кізілер чоохтасча, вот хайди-да хан пай тілдең пазылых. Анаң соонаң хай пірее чирде, ікі чирде, по-моему, харах чазы сыххан минің, хандыра пазылых. Вот сыннаң тізе, хығырыңар, хығыр кӧріңер. Анаң аны хығырыбысханда сағынчам, сыннаң даа хайди-да саңай пасха ниме пазылых. Митхас Тураның пай тиріг чайаачы тоғызындағы киректер аның тӧреен аалында иртчелер, алай ба анаң ырах нимес чирде, тайғада, алай ба хонҷых аалда. Чыылысхан чонға пу тоғыстың хай пірсі ӱзӱктерін истіп алар оңдай пирілген. Мында пайлар паза чох-чоостар аразындағы палғалыс, казактарның хайынғаны паза тайғадағы чуртас оңдайлары чарыдылғаннар. Авторның 110 страницалығ тоғызын хығырған Хакасияның чон артизі Кирилл Султреков. Пістің хакас тілі, піс аны пілзебіс тее, книга хоостыра пілчебіс, ол уғаа тың пай, а хаҷан аны син алып хығырчазың, хаҷан аны позыңның тіліне салчазың, мында уғаа аар паза уғаа чахсы, кізінің тілі пайыпча, кізінің кӧңні, чоохтирға кирек, ӧріністіг, сағынчазың, хакас тілі хайдағ пай, хайдағ даа нимені, чуртаста иртчеткен киректерні, хайдағ даа хыйға сурығларны хакас тілінең чоохтанарға чарир. Митхас Тураның пай тиріг чооғын амды 7 час тыңнирға чарир. Пасха даа саблығ кізілерібістің чайаачы тоғыстарын истер оңдай пирерге пӧгін пар.